Widih, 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 teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ada mainan penuh lumpur, teman-teman. Wah, sangat kotor sekali, teman-teman. Wow, ini mainannya banyak, teman-teman. Wah, lihat lumpur semua, teman-teman. Oke, coba kita cek, teman-teman. Wah, lihat. Wih, teman-teman, lihat lumpur, teman-teman. Oke, teman-teman. Kita bersihin dulu ini, teman-teman. Oke. Kita ambil wadah ajaibnya, teman-teman. Ini wadah ajaib kita. Oke. Kita langsung ambil satu persatu, teman-teman. Oke, kita ambil satu ini, teman-teman. Masukin dulu. Yang ini, teman-teman. Masukin lagi. Dan yang ini, teman-teman. Masukin lagi. Dan yang ini, teman-teman. Ambil lagi. Oke, kita masukin. Wah, yang ini, teman-teman. Oke, ini lagi. Wow, banyak juga, teman-teman, mainannya. Wah, lumayan, teman-teman. Wow, hari ini kita akan mencuci mobil, teman-teman. Dan mainan lainnya, teman-teman. Wah, kotor sekali, penuh dengan lumpur, teman-teman. Oke, teman-teman. Ambil lagi, teman-teman. Widih. Wah, lumayan, teman-teman. Ada ajaibnya. Udah penuh, teman-teman. Oke, kita cari air jernih, teman-teman. Mana kita cari air jernih, teman-teman? Wow, ada air jernih, teman-teman. Wah, bagus sekali, teman-teman. Wow. Oke, waktunya kita cuci ini, teman-teman. Kita ambil yang ini dulu, teman-teman. Ini mainan apa ya? Oke, kita cuci, teman-teman. Wow, wih, teman-teman. Kelihatan bersih, teman-teman. Wow, warnanya apa, teman-teman? Ini warna kuning dan merah. Wow, ini adalah mobil keren, teman-teman. Wih, keren kan? Oke, kita taruh dulu. Kita taruh di sini dulu, teman-teman. Wah, ambil lagi, teman-teman. Oke, ini kita cuci, teman-teman. Wow, teman-teman. Widih, teman-teman jangan lupa mandi ya. Mainan aja dimandiin, masa teman-teman nggak mandi? Wih, teman-teman, lihat. Kelihatan kinclong, teman-teman. Wow, ini adalah mobil polisi, teman-teman. Warna merah. Wow, mantul, teman-teman. Oke, kita taruh lagi, teman-teman. Kita ambil lagi, teman-teman. Ini. Oke, kita cuci, teman-teman. Biar bersih ya. Wow, kotor sekali, teman-teman, mainannya. Widih. Wow, kelihatan bagus. Wow, kinclong sekali. Ini namanya mobil bulldozer, teman-teman. Mantul. Oke, kita taruh lagi, teman-teman. Oke, kita ambil lagi, teman-teman. Yang mana ya? Yang ini aja dulu. Wow, penuh dengan lumpur. Lihatlah, teman-teman. Airnya sudah berubah, teman-teman. Sangat-sangat penuh dengan lumpur, teman-teman. Oke, kita cuci, teman-teman. Ini mobil truknya udah bersih, teman-teman. Wow, warna kuning dan merah, teman-teman. Mantul. Oke, kita ambil lagi, teman-teman. Kita ambil yang sedang-sedang dulu mainannya. Oke, kita cuci, teman-teman. Kotor sekali, teman-teman, mainannya, teman-teman. Lihat, warnanya kelihatan kinclong, teman-teman. Kalau udah dicuci. Ini adalah mobil beko, teman-teman. Ini keren kan, teman-teman? Oke, kita jadiin tuh sini, teman-teman. Kita bikin baris, teman-teman. Oke, teman-teman. Kita ambil yang ini, teman-teman, yang gede. Wow,
Kalau yang gede ini nyusunnya agak susah teman-teman. Wow. Ini teman-teman. Wow, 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 wow. Ih. Pokoknya sampai bersih teman-teman, nyucinya teman-teman. Wah. Wow. Widih teman-teman, lihat. Wow. Wow, ini adalah dump truck teman-teman. Ih. Warna apa teman-teman? Ini warna biru dan putih. Wow, keren sekali. Oke, kita lagi teman-teman. Wah. Oke, kita ambil lagi teman-teman. Kita cuci teman-teman. Sangat-sangat kotor teman-teman. Ini. Wow. Kinclong sekali teman-teman. Wow, ini adalah mobil beko teman-teman. Mantul. Wah. Kita ambil lagi teman-teman. Yang ini teman-teman. Wih. Cuci-cuci teman-teman. Biar bersih. Wow teman-teman. Lihatlah. Wow. Kelihatan kinclong sekali teman-teman. Mantul. Ini adalah mobil truk teman-teman. Wah, warna hijau dan kuning. Oke, kita jadiin satu lagi teman-teman. Ambil lagi teman-teman. Wow, ini apa ya teman-teman? Widih. Warna oranye teman-teman. Wow. Widih teman-teman. Ini adalah ekskavator beko teman-teman. Wow, keren. Oke, kita taruh sini lagi. Taruh sini teman-teman. Oke, kita ambil lagi teman-teman. Ini. Wow. Langsung kinclong teman-teman. Mantul. Ini adalah mobil molen teman-teman. Wow, keren. Oke, kita taruh lagi teman-teman. Oke teman-teman, kita ambil lagi. Wow. Wih. Ya kelihatan warnanya teman-teman. Wow, ini mobil tangki teman-teman. Warna kuning dan hijau. Mantul. Oke teman-teman. Wah, tinggal satu teman-teman. Kita ambil teman-teman. Ini apa ini? Cuci teman-teman biar bersih. Ih, ternyata ini kuda teman-teman. Wow, kuda warna coklat. Widih. Oke, kita taruh di atas mobil aja teman-teman. Kudanya. Wih teman-teman, lihatlah. Ada banyak mainannya teman-teman. Ih, warna-warni. Ada beko, ada mobil polisi, ada truk, ada mobil molen, dan ada kuda. Wah, lumayan banyak kan teman-teman. Oke, kali ini udah cukup sampai sini teman-teman ya. Jangan lupa mencet tombol merah di samping kanan teman-teman, biar kami semangat. Oke teman-teman, mantul teman-teman.